Ian skangni raja sason ka·mitingoni chasongonina ripengrang ian ne. Asema. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. Cha da·o. Can you see forever we Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gital video-na. Onide da·alde ian Delhi-ni ian gnigipa vlog ong·enga ripengrang, nemingna chingni sokbaani ian sokbaani attamo da·o chinga. Aja da·o bachi re·enga? Agra. Agra ong·jakonde? Red Fort. Red Fort. India Gate nina re·gen. Sarojini Naidu. Gate of India-ko chinga da·o nina gita re·angenga. India mo. Gate mo. Very excited ong·e chinga mo. Are you excited, Manchi? Yes, yes, very excited. To see the India Gate? Yes. Cha da·o an·chingni ia India Gate-ko nina gita re·angenga ripengrang. Onide da·o ia compound-on, chingni Meghalaya House compound-on ripengrang ne. Onide da·o titi gari sengsoenga, da·o garion re·angen, inon ian chinga gario gadoangen ripengrang ne. Unigimin dikdiksa sengenga. Chinga da·o Gateway of India-ko nina gita re·angenga. Kusi ong·jai na·songara? Delhi, Delhi, Delhi. Delhi songjinmako chinga da·o roramangenga ripengrang. Oh, paroa bang·a. So many paroa. Black paroa. Lot of paroa is here. Hello guys, welcome back to my channel. An·ching bachi re·angenga da·o? An·ching da·o India Gate-chi re·angenga. Jekon chingni dongchakgipaoni kilometer 9-ma 8 donga ine aganenga ne. Chinga da·o ian Qutub Minar-ona sokbaha ripengrang. Mande bang·an dakpile nina ibagiparang. Ian chingni first time. Da·o chinga nianggen. Uan na·simangnaba joljol mesokataigen mo. Mai mai dakgiparang donga. Mande bang·akode niaibo. Chinga da·o ian ticket ra·emingna ian an·ching uan lekkarango nikengenba mo, post dake nike rogipa, jekon Qutub Minar ine agana, uko da·o chinga nina gita re·angenga. Da·al gital chinga nikgen uko, aro na·simangnaba mesokatgen ripengrang. Nima da·o chinga ticket ra·eming re·angenga. Da·osa, hai, uan nikatengaba mo, post dake nikatgipa uachi da·o re·angenga ne. Da·osa gate-ko napangenga, mongsongbate da·o ian. An·ching? Nai changjanaba. Bisongan dake mesokaigen no? Ian ticket na, ian ticket. Okay, okay. Da·o chinga ripengrang ia ning·achi da·o chinga Qutub Minar-ni ning·achi napajok, dakpile excited, ya. Hi. Ian skangni raja sason ka·mitingoni chasongonina ripengrang ian ne. Iano mongsongbate an·ching lekkarango, tangkarango, bano maibarango, TV-rango nikgipaode ia mongsongbate de ne. Ia, sasolde. Asema. Iano gipin jatrangba donga. Ai, uarangan nibo. Bang·preta English manderangba donga, gimik dakgipaban donga. Chinga da·o ian sepangona sokaha. Oh, dakpile ga·sua. Ia, dia besok. Aiwa chipak bang·batamo. Ramram na·a mai daken rikjok iakon ine chanchiman·pila mo. Indakpile excited, indakpile ga·sua iao. Jerangan na·song history poraiachim ripengrang, ia indakgipa biapkode na·simang lekkarango porai baksa na·song mikgitalchiba nina re·bachomodoba ia Delhio skangni raja sason ka·giparangni somoiniko na·song nikna gita man·gen. Ia nibo gimikan apsan dongkuenga baitaba chasongoni. Ian gopramna ripengrang. Ia. Oh, English mande bang·a ripengrang. Ian nibo. Lekka dakpile bokgiparang donga. Ia skangni sasongode ia cement-chi, cement dongjana skangode ia indakgipa chia. Gypsum. Gypsum ingipa chia skangode cement dake jakkalana ia. Total Qutub Minar and its boundary is made of wrong. Ia wall-ko cement aro maibarangchi rikja ripengrang ne. Ro·ong aro ia gypsum ong·gipa chia rikana. Skangni chasongo. Cement ong·ja iade. Delhi Sultani period ni in 1313. Uni da·ode chingade Qutub Minar-ko nimanimingna da·ode gipin biapchi re·angskaengjokne ripengrang. Da·o chinga bachi re·angenga an·ching da·o? India Gate na? Da·o chinga India Gate re·angenga ne. Ao, biapko niode salgimikba bon·jawa. Uni gimin chinga tartak nibaijok. Ua gita skangni raja, iakoba apsan daken rikachimna ripengrang ne. Dakoba man·srapjaha, da·o gita dakrik dingrikna nangani gimin ba maiba siang ia history-ko nigenchimode name talbate ma·sina gita man·gen. Iba on·titi kan·dikesa talataia. Iakoba apsan daken rikachimna ripengrang ne. Indiba maiba kai bisong rikangna gita man·jajokon aro skangni raja. Nigimin iano, iako name dake chanchiaiboljok, iakode cement-chi rikja, skangode ua maibakgipa skapgipa donga aro uchisa bisongde rikane. Name dake chanchigenchimode da·oni somoiode cement donggijake, cement donggijade meke rikna man·gen mo. Skangni rajarang dakpile ga·sugipa ong·a mo. Nigimin chanchiaiboljok ne. Nimona hai ua ge·sa donga. Ukode matchote rikanga, indiba iakode matchotangjajokne ripengrang ne. Nigimin chinga da·o biap ge·gipinchi re·angtaenga. Unide ian Qutub Minar-kode ian matchotaiaha ne. Ripengrang unide chinga da·o Qutub Minar-ko nia ja·mano da·o chinga ian India Gate-ko da·o chinga nina gita niba. Nigimin chinga da·o iano photo ka·enga on·dikdiksa. Sunset ong·angengjok da·o 6 baji ong·a ine je sal bang·kuenga ripengrang ne. Da·o chinga photo ka·enga photo. Iano dakpile mande bang·a. Chinga da·o Gateway. Chinga da·o India Gate-osajok. Gateway. Gateway intaijok mo. India Gate. Chinga da·o India Gate-ona i·bajok. अच्छा दिख रहा है आप लोगों को। Yes, sir. Ian India Gate ong·a, India Gate, da·o mesokatna mo. Ia. Ian ong·a India Gate. Mande bang·akode agana nangjajokne. Dakpile mande bang·a, dakpile mande bang·a. Da·o ga·su mansara aro ia views-rangko nibo. Dakpile mande bang·a. Ayo. Aro ia gate-ni ga·suako nibo. Beautiful. Dakeming ripengrang, dakpile na·simangna mingsa important-ko aganatna, haida saobarangde ma·sigenok mo. Ia chipakde, da·o 7 baji ong·pilengjok, unon walkujane. An·chingni Garo Hills-ode walibona maiba dakana pilengjok 7 bajiode. Echide sal dongengkua da·ona nibo. Salde dapjok niba. Maiba kujaro walkujaro mo. Da·o chinga ia an·chingni India Gate-ko nia matchotemingna. Da·o gipin biapchi re·angenga. Haida nijang·ode on da·alde iasan ong·naba donga ia. An·sengama Maklen? An·sengaba. Ranggam? An·sengaba. Enjoy ka·engama? Enjoy ka·enga, tip top. Abira? Oh, tip top. Ayo, ia location ka. Attamroro ga·suro, attamroro ga·suroro dakpila aiao. Ia nibo. Janggi tangao ia dakgiparangko da·osa first time nikenga. Aiao. Dakpile ga·sua. I see the light inside. Aro ia chipakba donga. Brighter than the skies. Oi, watbo, watbo. Hold on, just let us escape and fly away tonight. Ia ripakba. We have the world in our sight, and I know together we'll be alright. Can you see? Ian skangni chasongo dakgrik su·grikgipa ripengrang. Iano na·simang nikenggen aro ia kosako aeroplane-rang donga. Aro ia saichi ia tank-rang donga. Aro ia ka·mao iani gimin talatgipa donga. Poraina sikenchimode ia video-ko pause ka·e poraina gita man·aigen. Battle of Longewala. Aro mikkangchi dongkuenga. Walani gimin haida video rongtaljanaba dongane, ripengrang ne. Ia niaibo. Ia kai. Dakpile ga·sua dal·ang. Ia nibo. Ian skangni chasongo dakgrik su·grikgipa ripengrang ne. Nimni ian Battle of Gangasagar. Gangasagar. Unide aro mikkangchi dongkuenga. Bang·ane. Aiwa gimikan donga. Nimingni iade Battle of Titwal ingipa. Jerangan history poraichim na·simang lekkaon tale poraina gita man·aigen ripengrang. Cha talatjan na·simang ma·siaigen mo. Ia, tarak mesokangaijok ripengrang ne. Nimna iade uan national emblem, jekon tangkarango an·ching head-ko nikengaba mo. Head, tail, uano donggipa ne. Nimingna ia ni dakgipa donga aro. Nimingna ia ge·sa. Iade Battle of Rezang-La ingipa. Ia nibo mande dakgiparang donga, gimangan dongane, ia indakpile mande dakgiparang dongane. Ian museum ong·a, museum. Aro dongkuane, ia nibo. Ua mande gadoanggiparangko nikengakonba mo. A·brirango gadoangemingna indake dakgrik su·grikgipa. Ia nibo. Nimingde OP McDood ingipa ne. Aro ia mikkangchi ga·sugipa donga. Iade sagalo dakgrikgipa. Ia. Iade Operation Trident. Ia ka·mao poraina sikenchimode ia niaibo. Dakpile ga·sua ripengrang ne. Re·angnan sikja. Dakpile nie rona sika. Au, dakpile ga·sua. Unide, ripengrang, da·ode cha matchotemingna re·angaha. Ian India Gate-ko nimanjok ripengrang. Nimingna ian Delhi-o first vlog ong·gen. Uni ja·mande changgipino ian biap ga·suako na·simangna mesokatna mo ripengrang. Niming da·ode uan walaha. Da·o mangmangsa wala dakai Delhi-ode. Niming da·o cha re·angaijok ripengrang ne. Niming changgipino na·simang video niktaina man·a gita subscribe ka·bo, like ka·bo, mo ripengrang ian free. Unide walaha ripengrang, walani gimin da·alde ian video-de bon·atainok mo. Niming changgipino grongtaina na·simang sakantikon chakchike nianina Mitela, bye bye. Bye bye, say bye bye.